Gílen gíla mala kapé bari péladun kato kapé among so kattapé. Kapé taniké péladun kato ta. Porong la gílen gíla toma. Hello Mising réngam, ngo silo Uttar Kabula Ancholik TMPK, MMK, TMMK netritto lok silo ísing lenam kabegyé. Silo kapé kapé ísingém leji katok. Kangkélai kapé kapé ísingém leji. Ajjauné ilikang kuliko lelikdung. Katok royampo pupo jarpol dutéka émna appíng akhirbad ko bilang. Oke, singgi puliyé. Oke, sé sorai guti émda. Sorai guti puliyé. Oke, dé soti amíngé. Oke, sé ilikang amíngé. Ilikang sém prai bhag leyatang na. Oke, sé mudoram amíngé. Oke, soko amíngé. Sé amloki amíngé. Supak bari petpé émna kunti jamdubo. Kapé kapé jamna dung kangtoka. Bari petpé takbo. Bisi puliyém lelik takbo le. Ato. Ilika puliyé, soti puliyé. Aru kangtoka. Aru ilika puliyé. Ato. Jolikap gídakbo. Sasarubo. Tani sé jolangai mapidung. Ngo sin supak jorum suam nidung. Bang ngo jom dakbo. Pada muduram amíng émda. Supak jori líkdubo. Supak boriyapé jongkaduk takbo. Supak ege porok sagoliyé goru pamabo. Ngo kapé sé ilika puli sém ledun kato. Supak ngo sém ledubo. Sé ilika puli dé. Silo Biswa Dibos émna. Kapé aikanganpé sé puli sém ledun. Kato. Uttar Kobulu TMPK kébang abu dé supak ísing amíng sém lelikdung. Kato. Sé ilika amíngé. Supak kapé aikanganpé silo ísing lenam so leduson kangto. Porong asé bottala, Ronodi ané sé bidala supak mutiyém si lalam asé, IB tala sé, tula motang mutiyém, tok sé ngolu IB dé. Kato, tok hulu sin ako ísing puli lena bari péladung kato, sé ngoluk mírang ukum dé. Odokké sariuphale supak asong ébo. Ngoluk Mising Autonomous Council lok sé binamé, sé Míréng ukum déla sé IB dém ekem motak, Uttor Kabulu atak so. Kato. Sri Mukul Pegu ké binamé. Katok sé arasé émpila mutiém supak tul mata. Sé Ronganodi bottala supak podo sé bottala.